Juju, Changmaro channel-or toppettun otali hojpana parjar gorongor viewers-unor udije. Ami ecche Changma Autonomous District Council-ot je Golden Jubilee Sonali Bujuri paloni miloni holat ecche. To se pagedi ami idugor Changma Autonomous District Council-ot Doctor B D sir-o idu ecche ami talloi idugor Changma Autonomous District Council-or mane political situation, rajnoitik obostagan ba hendokken gurine Changma Autonomous District Council-o age, se poidene ami hub gunor gunor hoda, muluk muluk sar sar hoda ami salloi parjar guribong. To ami bego pulim sarore juju a patturu turu gojir Changmaro channel-o toppettun. Sir, bego pulim pujoran obode ikkini Changma Autonomous District Council-ot je governor rule soler, iyan Changma Autonomous District Council-otte hi ingit der, mujunge dinot Changma Autonomous District Council-or huddur baledi podot ujei jebo, hi mone goroj? Bego agelotte Changmaro channel-ore juju. Ei je bortomane gelle 16 tarigot ei major Governor sabe je Governor rule-o under-e Chakma District Council-o tholo ta anjame. Te senotte iyen mone gorong ekkan Chakma District Council-or je bortoman sorkar elo, MNF salito Executive Committee, sibe dole dale ham no jana nai. Iyenore sposto guri ingit der governor-ce, mane tumi ham no jano, toma haman mui hoyek dinotte sali dibem. Te hoi din salebo, mane somajotte do iye gocche governor rule-o under-e. Te sendoi ingit dette olode ejette election song, mane governor sason thebo. Hittey hole ejette April majot olode 2023-ot amar next general election-o due time age. Te somaj judi bidi jaide oi November-or 16 tarikh hoite arambo gurile April-o par oi jai oi. Te sendo mone hoide up to election song, next election song governor-o rule thebo. Acha. Te aja gorong governor rule-or under-e ragana mane hiju ekkena break dori de mone goronge ai. Je dhoronor corruption, je dhoronor irregularities soler. Acha. Sei lok jiguni udij nobo, ami ei Changma Autonomous District Council-o 1972 sonot peyei, ecche ejo song 50 bojor umor gonge ecche Changma Autonomous District Council-o. Ittumo ikko sudin madan gonge janair, Sonali Bojori palonir iyot CEM no thanai officially bhabe. Iyan sir tui hendokken gurine rini jebe tui? Ha. Sonali Bojori paladon, hintu CEM nei. Iyan do hub dol proshno gorile Sorop. Te specially sa, gorba battele male girosso judi no thai, ekkan hidokke mane bisri lage. Ta iyot je ecche CEM sara gurinei Sonali Utsob palelong gelle elle sej olo closing ceremony. Iyen do ek dik dige olode hiju bari mono dugoro bepar. Hitte yang ba Changma Council-ot ikko CEM sara gurinei eri Golden Jubilee malik sara gurinei ye utsob palai para oye. Te haje iyen do je dukkojonok. Te tobuo ecche bekkunor bale ditte Governor sabe gom bojong sinte gurinei ye ta sasonot ikkunu district council-o thoye. Te iyeno ek dik dige gom oi pari, bojong oi pari. Oi bojong oyede olode giro sara guri utsobbo pali pelong. Sen bari mono dugor bepar. Te goman oyede olode ecche je dhoronor orajogota soler. 4-4 bojore paccho CEM. Te aro jibe demand gocchon doi Rosik Mohan babu te 6 nombor olundi ai odo. Te hajei sedokke gurinei sasonor je ekkan bojong jinis obbej, iyen do dukkojonok. Ikke arekkan pujor obode sir, ami hobor pei, doi tui bekkune hobor po bol, tui udij pebe. Assamor government-e Karbi Anglong district-ore bangi dibatte so pollatte te sidu iya gocche, appeal gocche. Te jen ei Changma Autonomous District-o bangi dibatte Mizoram sorkare bidire bidire te 25 polla sidikken guri record age, 25 polla te try gocche. To iyan hi mane CEM no thana edikken gurinei orajogota, rajonitik orajogota jiyan ekkan jaguluk soler. Iyan hi ama Changma District Council-or bangi janar ekkan hi mane bobakka dega jar ni nahi, hi hobe sir tui? Na, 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 siyen sinte guribatte nei de. Hitte hole male ei je Autonomous District Council-un, igun do hono state government-or sanye bill pass gurinei ba act banenei, rule banenei creation oye siyen noi. Accha. Iyen olode parliament-or act-o onusare Sixth Schedule-o under-e ei autonomous council-un bana oye, bana CADC bo noi. Jidukko ecche North East-ot doccho autonomous council age. State-or sedokke hono siyani tarar mone holeyo siyen eto easy noi. Easy noi bolte almost next to impossible. Siyani guri bangi dena state-or mon mani gurinei, siyen sombhob noi. Accha. Ei je Indian government-or sir, 100 mane 125th je amendment bill-o aner, iyot mane hi hobo North East-or bidire je doccho district council agon, iyot Changma Autonomous District Council-o upgrade guribatte jene je huddur hi gora puribo mone goroj tui? Na, ibe do 125 nomboror je amendment, constitutional amendment, ibe judi hamakkai ole male do North East-or Autonomous District Council-unotte ekkan biret bol obo mone gorong. Hitte hole sokkene financial upgradation obo. Te example di pari, 280 dharabo hamakkai guri somme. Te ami ecche bes hoyek bojor dhori nei se 280 dhara jibe nahi Union Finance Commission hoi. Se Union Finance Commission olode specially ei jabot song state-ore bana fund di pare de ai. Te sei 280 dharabo Autonomous District Council-unot applicable no onar harone ami Union Finance Commission-ottun siyani hono grant no pei. Te sei harone specially amar se 280 dharabo ebaro songsodonit jahate some Autonomous District Council-un, senotte ami je jordar chesta salei jer ebong asa guri age pije je oi jabo. Jehetu ekbar Rajya Sabhat gelle Modi sabor first period-ot Rajya Sabhat ekbar uttapon oye, tabling-o gocchon. Te ebaro do je jordar gurinei alap alochona soler. Te engine start oye jogon mui mone gorong tara je lungei dibekkoi. Age pije je oi jabogoi amendment. To sir, bekkune jokkene nahi ei Sonali Bojori palonir honokkan social media news coverage gora gele, to siyot public kunor comment saide onekkunor tarar pujor thaide ai. Je dhoronor gurine 50 bojore CADC council-o balet ona goroj elo, sikke hittedi ok, ar sasto health-odi ok, ba podgadodi ok, road development, ini sir temon gurine mane develop no oi. Te iyanor moddhe hottoman hi faga roi jiyegoi, hottoman uno roi jiyegoi, hubot gatti age, siyan hedokken gurine balet gora jebo? Tui tor technique-e, tui tor opinion hi debo iyanot belai? Je Saurabh dol question gocchoj poidene. Ecche ami sadharonoto bej negative side-tuno degi do. Ta positive side-tun je prai hom oi degi. Te negative, iyo, positive side hi, jemon gelle hille yo amar executive, legislative secretary Digombor babu yo hoye. 1972 Ingrejit jokke Chakma Autonomous District Council-o first peyei. Sokkene mane annual budget elode 4 lakh something. Te se jagat ikkine 2022-23-ot je amar budget olode gelle hille jara tara jebabe report dilek, mane 112 crore something. Ta je se dik dige judi sinte guri de, budget do no doubt bacche. Te tobe se moddhe arekkan ecche develop no onar je hare ecche Autonomous Council-un, bana Chakma noi, Laimarayo se anni, ui tara olode ama daranne ekka advance oyon de ai. Hintu judi ami Mizoram budget tumi gadi sode oi, tumi ami bekkune milinei, sot prai debade, mane hardly ei tinno Autonomous Council-ore Mizoram government-e tar state consolidated fund-ottun out of 100 mane 5%-oro tole tole se babotte guri fund allocation oi. Whereas population base gurinei judi Mizoram government-e ei jabot Autonomous Council-unore fund dido, je Mizoramot tinno Autonomous District Council-o population ar Mizoram population milile ami prai 20% moto oi. Te 20% moto judi population oide oi, se onusare judi amare base gurinei fund didek ei jabot tinno council-ore, te ami hoito onek ittun agulongon. Te main problem olode idu noi. Main ekdom primary problem an olode state government-or. Mane step motherly ekkan ui sadanga sadanga je doge ecche fund pana usit amar. Suppose bile 1 crore Mizoram government, udahoron dongotte. 1 crore bile Mizoram government-or budget. Te se jagat amare 20 lakh tenga, 15 hoite 20 lakh tenga dena usit. Mane 15 to 20% judi population base gurinei fund dile, sebabe amar pana usit. Te hoire se jagat 1 crore pele tara dedonde 5 lakh. 2 crore pele dedonde 10 lakh. Te singiri do ar jani Meghalaya amount do ikko district council develop gorana bohut muskil. Te se bareyo tumi se bade, jemon umile hulung, ei bojoror budget 112 koti tenga. 112 koti tenga state-or ikko sigon department-oro se ugure 500-600 koti tenga tarar. Te se jagat amar ecche 33-cho department. Ibe do ikko mini government do. Te se jagat 112 koti loi ikko autonomous council salana iyen do ekdom impossible do. Ek do staff-or salary, te dui olode jeni nahi development-or khetre iye je fund allocation gelle elo donne 6 crore something. Te 6 crore something goi bojora ikko area develop gorana do bohut kothin do. Te tobu ecche agor tulonai jodi sinte guri di oi, development do noi di noi je oye. For example, bile itto Homolanogorottun Rotelanga pottan, jiyen World Bank-o under-e oye. Te siyen ekkene prai 12.75 ghonta lungegoi. Agedi mui jokkene satro elung, ei 3, 4, 5-ot jokke pottung. Ei Homolanogorottun udile, Rolalungodi next Mizo adaman nai, Homolanogorottun gele. Siyot dibucche bhat habore goi di. Siyan mane motamoti pick up, ba bile aro onyo onyo bor bor se sokkene elode 1 ton, se pidit guri jenei. Mane bana pottanor emo haja pot do haja pot. Pottanor bana sakka un nadi jebar se dakkani thaide. Steering dora no pore, bana garigano accelerator bo dabile jebo goi di lare guri se obosta. Sokke sidu jebatte bedi dibucche bhat. Ikko do lungle hei pari oi. Te je senotte ei potgado do sobai no oide noi je hijuta oye. Jemon gelle elle holakke Boro Pansuri to ei Homolanogor. Agedi do bek het lottoi. Beton hoja eleyo adi, poja pirenileyo adi, Boro Pansuri loi motamoti Homolanogor ai. Te ikkunu do se jagat je hijuta iye all weather no oleyo, at least jar halle ba jor tor jokke ude pottan haja oleyo je jei pare. Tobe se pottano do muiyo bar bar MLA oyong dori bohut diyen prochesta salangor, dega jogebarot NABARD-o under-e nai borei don. Ei Homolanogor to Boro Pansuri pottan mane black top obatte. Inguri aste aste oi jalloi. Te arekkan pujor tebode sir. Eyan, jen ei dikkini tui MLA agoj, BJP MLA ijebe. Te mujunge je election obo. Te ekkini BJP je iyabo age, mane party bo age, idu state government do MNF sorkar. Te huddur iya guri paribo, te huddur result guri paribo, ba hidikken guri strategy, te sorkar, to sorkar tigi paribo ni no paribo, idu to constituency sorkar tebo ni no tebo, se bela hi hobe ekkena? Accha. Hidikken gurine balek gorer development, manujotte sujog subide hidikken gurine der ai. Ikkine do MNF oi BJP judi ami tulona guri dibe party, MNF do state-o ruling age, te BJP olode central-o ruling age. Hintu idu song ecche development lungogi, manujotte sujog subide anibette olode iduyo sorkaro poribo. Otherwise sorkaro ekkan niyom agede je public bittik bile tore more mone hole do ar central government-e tenga di no paribo, je ekko agency lage, government agency. Te government agency ijebe local self, local government olode autonomous council do. A kind of mane local body government ai. Te at least local body government no oi song, ecche central-ottun tenga poiye anana, sujog subide anana mane sombhob noi. Senottei Modi sabor netritte jodi iduyo BJP sorkar oide oi, Changma unnotte ekkan je unnoti ebo gurinei mor ja asa. Ecche jeibabe ami tenga poiye onnotonot bugir, rasta ghade osubidet bugir, te seni hijuta jodi ami minimize guribette seidi oi, Modi sabor holo aro double engine sorkar, no ole do kosto age. Te MNF-o tui sa, udahoron sorup ekko tarar mainly gelle barot 2018-ot je manifesto loi tara election locchon MNF-e. Sokke hoyonde ghor proti tara 3 lakh, 3 lakh tenga dibek. Socio economic and development policy under-e ai sibe tarar MNF-o flagship program. Te sei jagat ecche 5 bojor, ejette November ole male 5 bojor purebo next election. Te ecche 4.5 bojor ba 4 bojoro madat do tara out of committed mane 3 lakhs per beneficiary ba per family, se jagat di parillekke ebette 25,000 rupees. Te haje senotte ecche Mizoramor je arthik obosta MNF-or salito sorkar, ei sorkar loi mane Mizoram ba Autonomous District Council-unor hono baledir lokkon dega no jar. Te se harone BJP ona usit. Te iyot amar ikkunu je ijebe ekkan aba dega jar, Changma District Council-ot amar BJP sorkar hamakkai guri paribong guri mui ekdom confident. Te se loge state-or hoda judi ejede oi, prai bekkunottun suni pede, "Mizoramot hono BJP sorkar jonommo no obo, ecche Mizogun tara hono BJP no obak." Sen ekkan just bahana. Te ikkini bortomane je MNF-or complete failure, financial failure, administrative failure, bekkani failure. Te sen doi dega jatte ejette parot hi public-or mudottun tumi Aizawl lungle bereso. Ei je taxi driver, auto driver, tarayo hodonde coalition government obo ejette parot, hung assembly obo. Te iyot judi ami BJP-r hoi ekkuyo oi paridi oi, motamuti amar ekkan puro ami over confirm, ami je ruling-ot somibong. Te bile ami somibong sen noi. Hon party-ye amar loi guribo, ami siyenot stand guribong. Karon MNF o, Congress-o do honno din ama sorkar guribatte-o nei, obatte-o nei. Sigun olakke ama siro sotru politically ai. Haje bagi je dibe party, MNF o ba ecche ZPM o ba aro onyo onyo, bile onyo onyo party-r iye ho. Te tara judi ejonde oi, yanni judi hung assembly oide oi, BJP obonge ami kingmaker. Ama onusare poribo. Jemon Meghalaya tumi so, tara dibe tinno MLA loi, tarayo ikkunu NDA-r partner. Arunachal potton jokke iye gocchon, sorkar paltadon, sokkene bekkun Congress elak. Tara BJP jeyon do ikkunu puro absolute majority. Manipuro se obosta, ikku puro absolute majority loinei gotton. Ei aste aste gurinei amaro iyen ekkan vision, at least 2023 ami coalition partner odong. Gelle barot MNF-e je anni gurinei doka di BJP bore, siyen BJP-ye hobor pai dole gurinei. Gelle barot do tar likhito no theleyo, ekkan hoito muiyo do sokke nuo nuo sommong BJP-t. Ekkan hoito se anni undisclosed commitment hoito elo obo bile BJP jidukko ejon ami tomar loi mili juli sorkar guribong. Hintu jokke tara ecche absolute majority loi ecchon, sokkene 26-o, 27-o parang ecchon. Noi, 26-o MLA out of 40. Te siyot mui elung BJP ijebe. Te jokke absolute majority ecchon BJP re no sinon ar. BJP loi amar gora no puribo. Hintu are Zoramthanga-re sa. Delhi gele male hoide, "I am a partner of NDA." Te idu Mizoram somibo giyo te hoide, "I don't know BJP." Te ekko sar, te, tar se double face, double standard policy, sen ekko BJP-ye hobor peye. Haje umille ekto agedi je iyegun ecchon, village council-or je corruption. Ekjono nange PMAY already oye, system-ot marile peye gurinei eje PMAY-an. Hintu practically se manuchchoi ek tengayo no pai. Te ini mui tulim, assembly do tulim. Ta assembly tuli tuliyo judi tara hissu no lagile ami court-ot jebong. Ei gorib dukke manuchchunottei ei iyeni, justice ani pa puribo. Sot sot manuj se dokke, umille gelle barot Niranjana Jyoti je nei, amar je RD minister, union minister, sidu enei eto hoda heyon. State-or se rural development department official-une. Tenga agun otoso bekkun peyon, implementation nei. Tengaun hundi hundi nejeyon hobor nei. Eccheyo dela do hoibe village council-or, ecche VCP gun ecchon. Nangani marile male ejede peye gurinei. Te hoi are tara nange ek tengayo ejon no lungon di se PMAY-o tenga. Eni justice pana usit. Otali patturu turu sir, tor valuable time-an Changmaro channel-ore denai. Ar jidukkun viewers ago, to aja gorong tomar bekkunor gom lakke obol interview-gan, sir loi song momigan. To bekkunore otali patturu turu Somar Budi Thana interview-anor loge, song momiganor loge, bekkunore ju ju patturu turu.